tasempana maganizo pankani imeneyi. Sikuti sinayankulepo zinthuzi, mwina ena atakumaona kuti mwina tikungoziyankhula panopa. Inside takhala ndikuyankhula kuti mwaine mumene ndikuziwira, this is not a go zone, this is not right. Chifukwa chimene ndikunenera izi tonse amalawi tikuziwa 4 years ago 5 years ago anthu anadandaula zinthu zambiri zinasokonekera muziko muno. And is it true kuti today ife tomwe afford inali mu Tonse Alliance imene imachita question kuti sizinaende bwino a DPP achoke alepera kuyendesa ziko? Pali chinthu chanji chimene mwina DPP apanga pano cha chilendo chimene tingaone kuti asinta pano patita kuwakulupirira? Izi ndimafuna anthu amvesese sinkani yodana. Ine nanena kale even ku press conference ya ku convention ya Afford nanena kuti ndilibe chifukwa ndi munthu, ndilibe chifukwa ndi DPP, ndilibe chifukwa ndi president wa DPP, and nkhondo tinamenya mu 2019 sinali personal. Panali zifukwa zimene tinapangira choncho cha Malawi. And chifukwa chimozi ndichoti my Jane answer anaononga zisankho. Zisankho zinapezeka ndi TPEX. Nanga zinthu zikaonongeka kapena zinthu zikabedwa kuyankhulapo ndi mlandu. Amalawi, they are the best judges. Now, inuyo can you imagine Amalawi anzanga? No se kumene muri. Come in my shoes. I led the struggle and I faced my challenges ambiri. Misampa yoti andipe yosiyana siyana. Koma Mulungu kumwamba aliko ndili moyo paka na lero. Now, agenda asa umwe ajamene tumati mwaononga zisankho. Ine Timothy Mtambo ndi parade ndikuti John Ansa muvotere. Anthu azanena kuti ndine ndani. Ndazungulira mutu kapena ndikuganiza. Pachilungamo zinthu tiziziona mwa chilungamo. If DPP for example anabwera kwa Malawi kuti Malawi tili pampando zakuti tinayendesa bwino kwambiri, ndipo mukatipa sampata tizapitiriza. Tili pampando zakuti sitinachite bwino pepani ya Malawi, mukatipa sampata izi tizapanga bwino. Pachizungama tili mosifu. Then tikananena kuti anthu aja ndi omwe aja, ma player ndi omwe aja ankasewera mpira, koma avomereza kuti sizinaende bwino. Koma pano kutiuza return of proven leadership. So does it mean that Amalawi anala kuisa kunena kuti DPP alepera kuyendesa ziko? Answer yoyo atakuyanka Amalawi paoka. Now, ineyo, I don't want to go down in the history of this country as a figure that contradicted himself. That 4 years ago, I said they have failed to deliver. 4 years later, they have not changed players, they are the same players. They have not presented any new serious agenda. If we were to ask ourselves as Afford, what agenda has DPP presented now? You don't, no. Zina na kuika kuma papa yes, mwabwera ndi moto. Maybe Malawians are the best judges. Mwina mwamvako ka agenda kuti ineyo sinanze, but it is on principle. And sisi kutantauza kuti ife tukunena kuti Afford isapitilize zimene kupanga. Si majority rule. Kunali neki andambile anati tugwizana nazo. Tikumvana? So, the few, bwino wa democracy, imaremekeza the majority, ndipo imaremekeza the minority, kuti na also ma views yao ayankure. Ineo ndinaona ndia zinzanga hao, kuti tiyankure, pamawa muzidabo kuti mwina bwana atu, alindi guru la DPP, ife paribe muzidi, chikuchitika nchani. Paja propaganda ndomati, they are not seeing eye to eye, ayambana. Ine president ndine sit na ambane china chiti chonse. Ndima atenga ngata chimwene anga, and pandare ndima punzira zintu zambiri kwa iwo. Koma leo ndangofuna ndene kuti pankani yogwira ndi DPP inesi ndigwirizana nazo. Chifukwa DPP ndiyo mweija mwina kana gura ma players abwera kwa nyuwani
kanane kuti kwabwera nyuwani. Lero lino taonaso kwabwera Comrade Jane Ansah amene ndithu oro mwana wang'ono mukamufunsa maziwa ati kunali mavuto kuno. Tinati andrama zankanikani zisango ziwiri chifukwa zisango zatu anapaka Tipex. So nimafuna timvesesane kuti ifeyo tilibe option ena muta kufuna ndani chifukwa antu mumakonda kutiika mawu nkamwa kuti ngati akana A which means therefore B. Pano ife sitinanenepo kuti tikufuna wina wache. Chimene timafuna is to have a strong afford to support agenda ya president watu ayenda dziko lonse kulimbikisa chipani. Chimene tikufuna to have ma MPs amphamvu ku afford otazitandizira ku parliament ngati mmene afford inalipoyambirira. Ndawa ukamanena kuti simpanga campaign for our mpangira campaign ndani ma MP afford aliko akatifuna makansala ma MP tizipita siya president atusakuima pa president. So panopa tasala ndi makansala ndi ma MP oti titakupanga campaign.